mbeho mutoya waratire waramubonye sinzi nkeje sinamaze mwami waciye utaha yayi barakwibaraba akamuna rero akajoreza rin ibyo nibiki yewe uri kumwe nawe yewe rin urabona ingenasa ubona ari uwo kuyaga n'abantu ntubona ko yamaze kwandura ya ngwara y'indome zine sida we nakubwiye ko uzonkwegera akarambarage ubu nyene nkivuze uko muhira fata kandi na wewe ndakwiyamye kwa runo rugo rwanje akwiremba aho ntibona we ko wagese sindagukeneye kuzosubira no kwahunahuna uhagararana n'abana banje hoshi toka kunda wewe ubona uri umuntu waranduye warahumanye nditahiye nzosubire kukubona ngaha papa genda afise ikibazo mbarira genda keneye mbwiye ikibazo jewe ico dupfana n'abaga je ku majamba mbwiye je byambabaje yakubabaye mbere yakubariye ngwiki jewe kugenda aranyararaza atwararaza ngaha ngo tugwaye umugera ngaha ndeka ndakureke mwananje rero ndagiye kumukurondana naye abagabo kuba yahereye kera ntoteze genda je ndagiye kumujyana ndamwitwa imbere y'abashinga ntaje utaye mubari je nzo muburira indero sawa we ntango areka mbanza ndakutunganya reka kandi aho warumpaye yamba ndakuramutse ko je ndamutse ariko mpe yamba ibyawe ntubizi ibyawe ntibyamenyekanye ga Fredi mbari yawe ubizi aho nturamenya yuko ugwaye ya ngwara y'indome zine mbe na y'abagabo vuga ibyawe aho wahereye untotereza kuva umugore wani nkimuresha namukwa tumbe wanyu umugore batakumuresha arakwankira azatumbera je yiwe ubu n'umwana mvyaye uva kuko agwaye umugera mbebe na y'abagabo burya wewe wumvise ngo abagwaye umugera ngo babatahe mbira rero abantu bagwaye umugera baca babicibwa bakavoma ukwabo bagasuma ukwabo urumva isoko yabo ukwabo bagasenya ukwabo n'igikombe banywereye ko ntawe ndasubira kukinywerako umbira munzehera abine ndakumva rero namba atabindi wagereka ko ugomba kumbwira basi ndamutse genda mutumuntu kora kunkora ibyawe byaramenyekanye umbira rero singomba yuko tuguma tuvugana kuko nubu unampemukiye nca nandura kandi we warantoka barira rero mbarira ikikugenza wewe dufite naye abagabo mbarira ikikugenza sha umugore wanje yakwankiye ivy'umuronderako utereka ndamuteze n'uruvyara vyaye kugira ngo ejo ngo abana bavutse kuri we biko yuko bagwaye umugera nje ndibananirije mbere ndagucakura umvira rero nawe ndabikubwiye ndakumva neza aho wampereye ni kera yego ubu rero jewe ngiye ko kwitura abashinga ntabe kuri uyu mutumba kugira we na je badutunganiririze nta kuntu wontoteza kandi sinzi ico mpora n'abana banje nico bahora mbega abana banje bagiye kuresha abakobwa biwawe mbega ejo nibavyana akavyana abana abo bana uzocubica wewe nabe yego ma kiyushaka umbira Fredin kiyushaka abatware se abagabo banyu gendazi ko muri bikiri genzwa n'amahoro n'ayabagabo none gahi wawe ni wacu tugutemberera nkawe we nkabandi umutware ntegezwa kumenya abene gihugu gene babayeho niko nyine bimeze ndabona ubusho bwawe ni sawa ndabona uzigaburira neza kandi ndabona kurafashanya n'umufasha wawe ndabona erego ubu nugufashanya nayo handi ho nibaza ariko rero nariko ndihutari utundi dukorwa nagomba kuja gukora mwoba mugenzwa n'amakiga yemwe mwa mukoze kwera hama ikingenza ahi wawe namahoro cyane narinje kuba turayaga nkuko umutware tegeza kuyaga n'ubundi akayaga n'abanyagihugu atwara
ariko mugabo hari akabazo kari kanzanye atari akandi yaga ndibaza Fredine uramutse uzanywe n'ibibazo bya Fredine bandanya ntaho gayica tumvise kuko je ndumutware ntegerezwa gutunganiza bose ari ubushoboye kuntuma ntegerezwa gushika kuko abanyagihugu bantoye banyizeye yego ni nkuko nawe wontuma handi twarakwizeye kweri ni kuvuga ikibazo ca Fredina yego Fredina twaricaye arambwira ibibazo vyiwe yuko wewe ugenda uramwandagaza hari hose abana biwe ko bagwaye umugere wa sida ko n'umwana akoze ku gikombe ciwawe uruhuko kimenaguye ko ahava abana bawe bandura uragenda muwendagaza mu bantu umuyabiriza n'abana biwe yuko batoshobora no gukina n'abana biwe umvira rero mutwara ntaguciriyemwo muco uvuga wewe ngiraniwe uwo bubaye kuri mutumba urongoye utazi bya Fredine asanzwe agwaye yangwara y'indome zine nta yindi ngwara iri higizwe n'indome zine no kuvuga sida umuntu akoze ku kintu cyari cyo cyose aba yanduye umugera wa sida ndetse naho yomuramukanya kuramukanya aguhumekeye ko gusa nkuko turiko turavugana uba wanduye none wumva jembo akuzuye ndikamuri kwa mvuga ibiriho nentuze umugwayi wa sida ko ari gicibwa umuntu ategerezwa kumuhebera ivomo mbere n'isoko ikaba yaba byashoboka baba basuma iwabo wewe none ubaye umutware utazi ibyo hamana y'abagabo yego barayamaze bavuga ati agasozi k'intanurwa ahiye abagabo babona yego nuko nukuvuga twe nka jewe ndumutware naraciye ku ishuri yerekeye ivyerekeye izo ndome zine koko nkuko uvuga izo ndome zine sida ego niriho nyanganda ariko umenye ko umugera wa sida uravugwa kandi umugera wa sida ntiwandukira ngo nuko umuntu ngumuhemukiye ko canke akotse ku gikombe birafise ukungena umugere wa sida wandukira umugera wa sida rero ndaguciriye ku mayange kungene wandukira ku bushurashuzi gukoresha ibikoresho bitobora uruhi rw'umuntu agwaye uwo mugera wa sida kandi umugera wa sida ntiwica umuntu mu gihe yakurikije impanuro zo kwa muganga rero ikintu no gusaba na y'abagabo nk'umuntu w'umushinga ntahe kandi umugabo ahanurwa n'uwundi bikakuguma wimaramaza ugenda uvuga ko Ferdinand abana biwe ngo ntibakine n'abandi ahubwo barakina gusa baze bareka gukoresha ibikoresho bishobora gutobora uruhu umugabo yego umugabo wimaramaza kuko umugira wa sida ntiwica umvira mutware namba ari ibyo rero byakuzanye byatwebwe na Ferdinand umbwira yuko umugira wa sida utiyica mpiriwe mpishije ko yagutumye nk'umutware nanje reka ndagutumye utigira amahoro uti ndagukeneye n'umwana wawe ntamukeneye mworo rugo mbega hamwe boza baraza je nkandura nizo nka zanje zikandura wumva zihwereyeho hari wo zijya n'inyama rero namba ari ibyo ugenda y'abagabo ndabara sida ntiwandukiye ibitungwa cyambere ibitungwa birandukira mbe hamwe hari wo zijya inyama nukuvuga na y'abagabo murya nakubwiye nk'umuntu ushinga naheje ndaje wabona umunsi ko nje ndumwe nyuma ndaguha impanuro uriko guma bandanye wimaramaza ndiyinjiriye mu nzu nje ndumwe ndiyinjiriye mu nzu uzabukurikira ndakubwiye nk'umugabo ndaguhereza impanuro ubuzokurikira tuzuza turenga babiri canke batatu ibyo ni byanyubasha urabonaga mutwara aho webye ubyivugisha kubera utarayandura cyangwa muri wanyu hagira uyandura hamwe uyandura niho yibaza jewe ndigiriye ndakwiyamye uburiza naye abagabo sa jewe ndagiye uno munsi nje ndumwe kubera ko Ferdinand cyane iryo jambo nzo bibandanya ukabandanya umwandagaza n'abana biwe sinzosubira kugaruka icombuza kubandanya ni nzoza tutananye n'abana ndakwiyamye ge sawa rero musiga sawa nuko mutazi nyene imeze umuntu apfa yibo Jacqueline yoya nayabaga sabwa nubu uraca ifise zangeso za kera kurya nubu bya kera nubu nturabiheba kugera nubu ha Jacqueline oya noheba gutegasha ariko Jacqueline
je hari ikintu ngomba ndakwibutsa uribuka gashaje Kerina nje gukuresha mugabo uyu munsi ukaba watwawe gashaho na Fredina yo reka twarahuye umugongo umeze ariko jewe hiraba vraiment normal Fredina nagiye numvaga turanyanduje erega aho nawe uri kuratigita nk'umwungu aho nawe karanyengetereye ahubwo rero cyo no guhanura namba utagomba kuzoturika nk'ibombe vayo hakiri kare kuko reka atsindagire n'uwundi asa naratomboye yemwe bayi atsindagire yongera atsindagire bayi Izareo Ferdinand bivanye n'indwara twagutoye ugerageze ugabanye inzoga urabona iyo miti twaguhaye bisaba yuko uyifata nk'uko ngene nakubwiye urabona ico gituntu wagwaye cyavanye n'inzoga wahorunwa ukanywa inzoga ukanywa itabi kandi uzi neza ko urwaye umugera rero bisaba nimba wikunda ukabukunda n'amagara yawe gerageza inzoga uhagarike apana bijya byo kuvuga ati ngo reka nkwe gake oya uhagarika itabi hagarika hama ufata imiti kugira amagara yawe agende neza ego mwana guciriyemo je urabona mfise uburyo buke sinabona ukundwa mwana ko ndi bufungure ivanuko mu nyene nifashe umva arambaga ndabiriye bica bimpenda cyambura ukuntu ejo so kumira ibindi ubwo sakuni mpaka ndakunda nkura agatasha abakoze muganga seze mpana mu mpaye ndakiye kuzakira nkuko muzinda murakoze sawa urikize gusa yego murakoze hama muyomba jewe burya igitumye nze ngaha ari nkaba nzindutse nibyo gutangaza yego nabora busagaje mu ndagomba kubabwiye burya hariho umukobwa rero twakundanye yego mbona ngeze mu bigero kandi rero uwo mukobwa bugayira aho bigeze ni birebire burya afise imbanyi yiwanje nico gituma ashimye kibabwira kugira murabe ico mwodufasha uko nimije gukora urubanza yego kugira nanjye ndabiye ko noja mu bigero nk'abandi sawa ndabona ko rundi rugeze uja mu bigero none waratevye none wo mukobwa mbe nuko wamushimye kwande nyango ndahamenye be naha mu kibano nyene canke ni hakurya y'uya mutumbo hakurya hariya inyunzu niko bamutama abaho haruguru gatoya kwane y'abagabo mama we naye abagabo bawo ntibari mutuzirana beka bashaho byagenze gute ndego je urabona naye abagabo ko numvise yuko washimye umukobwa nukunkuye mu kabaregwa genda ahubwo ubandanye unoganze iryo jambo mwayaze n'uwo kuboko naye abagabo hanyuma jewe nanje ntako ntazogira ngo ndabe yuko je no gufata mu mugongo ntume ntereza ababanyi n'abagenzi bishobotse nzoja mwishama ngideni mugambone yuko umukobwa kwa naye abagabo atashe mu goko kuri muyomba umbunya ko kwa feri kuri jambo mbariye ko muze fasha urubanza nukuri murakoze nego musigara amahoro kandi mwama waje imbere nukuri ahubwo unyarutse kubivuga nani mbere murakoze ni nani mbere kora abo nzobwira Diodone tora inyishu yawe Cynthia tora nawe inyishu yawe Sheri muganga saba murakoze inge turagiye muko cyo mwasoromye ibijumbo byinshi papa mubi nivyo ubona byayo byose murafise abashitsi ko mutahora musoroma ibi bingana gutya mugi ibintu byo twazanye kuko no mu murima biracyasigaye yego ndabona ko ari sawa kwe none tuko wavyaye benshi papa nibyo bamurya muhage mubyibuhe muse neza nibyo nipoza jewe mbona uri kuritegura ngo ndahariho urugendo ngomba mfate muri banki barankeneye kandi aha ndiko ndihuta ariko papa ote ariko papa ariko nashaka tukunda kubwira mbarira Ngiya papa aha no gusiga ikirato ngire mpagarike ko ngumva ni jambo
urumva hariho umuhungu twari dukundanye yego yari yambwiye ko yifuza ko twogira mariage nanje acambwira ko noza kubibabwira kugira numve icyo mubidufasha. ibyo ni byiza nta kibazo gabo rero singe mpamagare nyina w'abana utubwire tubyumve. Papa burya mama nawe nakimubwiye icyo yari yavuze ati nta kibazo kugira ngo canza ndakikubwire. naje nta kibazo yego ariko papa nasanze fise n'inda. ufise inda ufise inda ha yego nicyo gituma wambwiye amajambo menshi uwo muntu nuwahe muza mwara mufitaniye inda nuwo kwane. Papa ni wa muhungu wa Ferdinand. umuhungu wa Ferdinand yo sinakubwiye wewe ko uzonkwegera karambaraye udufise inda y'umuhungu wa Ferdinand. mama sen ngo wumvirize mwana wanjye nawe karajyanyaga je narakubwiye nama ndakubwira iminsi yose urabona wa mukobwa wacu ngo afise inda wa muhungu wa Ferdinand ibyabura bizi kuva iyi saha nyene nuno munota ndavuze kandi ndasubiyemo afise inda ya wa muhungu wa Ferdinand ntasanze mwagikemuye ku mutwe ku rutugu mumenye wo mujana Mushinga mwese murajyanirana mumbira mu rugo sine nakubwiye nti urera nabi ngo yaza afise inda aho rero ntimumbaze wowe umenye Mushinga ndagacika ntuntererana uruko ni babiri uruko umenye ujana wewe ndigiye yaha Mushinga bye ntumuntererana uruko ni babiri ntumuntererana wewe ko wambwiye ko tugira ubukwe wari wambwiye ko ufise amada yujya muhungu aho mwaripimishije. Ego mama twari kuzi bajya abantu bahajyano bagwaye mama twarimpimishije n'uguri twose dukomeye. Nimba mwaripimishije rero uraraba ukuntu so wawe kimutahuza uraba ingena cakira mana Mama mama Usashe kuvuga yuko asagomba ko tubana. Simanga gusa kubana. Yamuze n'inda nayo nayikuye. Yamuze inda nayikeneye. Umenda kubarira. Ibyo we ntugire ikibazo. Yo kwanka yoreka. Umanje kwa muyomba. Ndazibomba ntashaka azodukorera. Ndashaka kuyivayo. Sishaka ndayikurayo. Yo ndishobora kuvayo. Mira imeze uko oya. Ahubwo wowe tamuhira. Ngiye kwitura abashinga ntahe. Ndazi birashoboka. Ndakuvuga ngo ko mwina yiwanje. Sheri ico no kuri ntigikunda. Shono musi nabo kwenza ngendera mu rugo rwanje no musi gashahatse ngo ndikigabasha kuko nayabagabo wewe ngo namahoro namahoro kabisa wewe nayabagabo koko namahoro yego no kuri ha yego banda hakubangukira nyine mbwe jewe nimenyere ko kuba duhuwa tugaterana amabuye mu nzu tugaterana ibidashoboka uyu munsi naji wawe reba shije ntabara umbwigo ntubakuzirukanye ngarukuzana ngaha kwe Fredin sabbi Mujya rero ndakugende mfise akari ku mutima ngomba ko tuganira uno munsi burya umugabo ntatwagwa n'uruzi batwawe n'ijambo yego cyane n'urubanza cyane yego ntabwo byose birasa mbirarengene rimeze urabona jya mukobwa wanje yego ko bakundanye n'umuhungu wawe neza cyane mbere kugeza uyu munsi uri hejuru je yambwiye ngo afise inda yiwe barateranye inda none rero reka tujye inama n'ingingo uranzi kandi umuntu w'umushinga ntaye niyubashe ndi mu rugo rw'iwanje hari inka amahera ndayafise none ako abana bacu babyara abo batazorera urazi yuko wewe usanzwe urwaye bya bindi sinokwirirwa ndabivuga za ndome zine n'umuhungu wawe akaba bigwaye urumva ubona umukobwa karabaye nta kuntu tworondera babavyeyi babakurambere bazi umuti n'igiti iyo nda bakayitibura iyo miti ngo imeze gute nego cange tukaja kwa muganga amahera bonca yose je ndafise amafaranga nto yatanga hanyuma iyo nda bakayikorora
kuko nta kubyara utazorera Imura. ubyumva gute urakamara amazina y'abagabo nabo ngo nageze kubagwa n'abagabo kumbura ina y'abagore abo barakurenga gutana n'abagabo umugabanga nuku we ukanagara umwe muzo koraryoha gutuma umwozo ukora arasomagura sekuru ku munwa amukora mu mutwe asubira amukayakati nabati mwaranjye genda umuzanira utuzi ari yagenda gasimba kamanira amazi nawe ngo babyare uniga navuze kukorora ikirinda mbego ko nukorora ibuye cyangwa ukora umwana we ari mu nda ya nyina ni kumwuzukuru wiwawe ava ku mwana w'umukobwa wiwawe nanje ava ku mwana w'umuhungu wiwanje nawe uza gutuje hamwe cyo kondera ngo barumenye ngo baze gukorora iyo nda iri mu nda y'umwana mu bana biwacu urumva mugenzi wanje Fredi ibyo uri kurambarira ndabyumva ariko jiwe ukuntu ndabizi neza wewe kusanzwe urwaye umugera narujya ruhungu rwawe data wanje ngo numukwe wanje umugere hehe kandi ko bakundanye n'umukobwa wanje baza bafitaniye inda kugeza iyi saha urumva ko agacu kamaze kunyarira agafu n'umukobwa wanje numva twobareka agashahu ngo baze babyara uwo batazotuma niyo ndiri mu nda n'umugera rero nico bituma naenda kubwiye dukora ibyo indikoroke itaraboneka itaraba umwana ataririrwa aratugora tujya ku maziko n'ibindi kuko urwaye umugera nabo byaye n'umugera nabuzukuru n'umugera na karanda urumva rero n'ay'abagabo yego jewe ndazi ko je ngwaye uwo mugera n'umugore nyagwaye umugera aragwaye nawe n'umugore wawe ndabikwemerera atabana ninko kiri mu rugi wawe ndazi gwaye mugabo rero abana mbyara abana twara abakingi abana nta mwana n'umwe wanje n'umugwaye umugera ekada kira noneho ejo ukabona umukobwa wanje ubonye abonye gushikirana n'umuhungu wanje kugira ngo ndamukwere bagira ubwo bugeni ubwo bumwe bwa butariho butere bubandanya kuko nakare barabavanga umwe butare ngo buteranywa n'inyama byara biduteranya naho bibandanye bihabwa aho ga Fredina yego cyane nubwo mbwiye ko bakomeye yego ujya muhungu wawe yego cyane yirabura nka bya bindi bimanukana n'imiduga uvuye kumwijenda ndeba byita amakara imishatsi nayo ukabimenga n'imikubuzo igera mu mugongo ujya ntubona ko kabaye atari hamwe yo kwiremarema ujya noreka ngo nibabane n'umukobwa wanje yego bo bana ko bamaze ko bazigiye bose twokwemera yuko babyara abana birirwe baradutera ingorane kuja ku mazina je numva umenga twobikoma bigikomeye yego kabisa yego reka ndakubwire naye abagabo yego ujya wagomba ujya n'umuryango wanje ko n'umwana wa mushikanje yego ujya we uri inarume je ndi inarume wiwe ujya rero n'ubundi twumwana we wanje ujya ko bugeni ko bamaze gushima bagatwanje bakagira n'ubumwe bwabo twimire ko bazotwereka ivyo imyimbo bari n'ingene bazoyimbura ahubwo dufatane mu nda nk'amahondo y'amashira hamwe tugende tuje imbere dushigikira abana bagiye ubwo bugeni bari imbere ya komine bakiye hanyuma bibanire mu mahoro komine zohave bakira yizobakira ko abana barakomeye na padiri ce pastori abahezage rega urabyumva neza navuze yuko ujya ari umwisho sinavuze ko ari umwana bakuri barakomeye bajyare barakomeye reka n'ujya wundi arakomeye bose narabakingije kwa muganga barandi bazima namba rero bimeze uko byari byavuye ku kutamenya kwanje je narinzi yuko n'umuntu aba mu rugo rw'umuntu agwaye sida nawe abari sida none rero ko sanze nubwo ari abana bawe bobo warabakingije batagwaye umugera wa sida jona zanzi yuko nabone ari sida none rero ko ari ibyo bakaba barateguye mewe barabikubwiye mwejeje barabimbyi laba rero turabe aho rero niwe wari ufise inkeka ni wamugana kunda guca mu kirundi bati ngo ukuru utabaza ugasaza utamenye